Rohingya koumor adoijja otónot mazé ar din bodin maramari gorér Mog bagi edde militariye Rohingya koumoré maredde ude only. Rohingya koume ottó ibát mazé háite ar loitte, fiñzte ar solafira goitte becá-becí muckil ói giyói buli hoiyóre Arkan state-or bútottún zanai aiyér héndilla Rohingya National Education Board-ot mazé. Hítara ze honó zagat mazé zai nofaredde óite gile, ekkán farattún ekkán farat mazé zodi movement gorí nofaredde óite gile, bazarot zai nofaredde óite gile, ar Mog ókkole dase lorair bahana diyóre, Mog ókkole dase Rohingya koumoré héndilla uñijjar tole kuraso bandiyóre de héndilla bandiyóre dase mari félar buli hoiyóre dase Arkan state-or bútottún zanai aiyér koumi fonnar board-ot mazé. Military terrorist loiyóre, Mog bagi terrorist loiyóre dase lorair bahana diyóre Rohingya koumor uore second genocide-ore gorédde, yián duniyar muúntun zanai dibálla aros goijjé koumi fonnar board-or torfóttun. Kiyólla hoódde óite gile Mog bagi edde ar military government loi zodi lorai gorédde óite gile, dec kobza goríbálla saádde óite gile, Butidongoré ziyán ekkán Mog bagir ar Papaingor bútore golai félai, yiánot mazé kiyólla township ziyán asé, yián ehón Mog bagir kobzat mazé, yiáni Mog bagir hókumotot mazé. E zaga yiánot mazé Mog bagi ókkol zedún niki gáli odde asé, Mog bagi ókkolor zedún niki saru samana ókkol asé, Mog bagi ókkol zaiyóre aram gorédde zaga óile Butidong ehónor wottót mazé. Butidongor mazé kiyólla zaiyóre dase Mog ókkolore hámela nogorégói, military government-e authority decoré basaibálla saádde óite gile. Ín honó dec basaibálla saádde no, decót mazé lorai gorédde no, ude tarár ekkán reason óilde Rohingya koumoré keéngorí hótom gorí félai faijjum Arkan state-or bútottún. Ar itará sinta edde fikir yián loiyóre Rohingya koumor uore dine edde ar raite kúni hámela gorát asé, Rohingya koumor maiyafuain ókkolore dase rape gorér ehónor wottót mazé Mog bagi ar military government miliyóre. Rohingya edde military-ttún ude lorai gorá foredde Rohingyar farat mazé niki, Rohingyar farat mazé ki thana cók asé, Rohingyar farat mazé ki king seking ókkol asé niki, Rohingyar farat mazé kiyólla lorai gorá foredde Mog bagi edde military-ttún. Taráttun honó Rohingyar fara lagedde óite gile Rohingya loi na lorai goríbo, Rohingya loi lorai gorér buli hoiyóre nam ana dibo. Rohingya edde ar military edde Mog bagi lorai gorér buli hoiyóre namoré kiyólla diyé buli hoiyóre dase Rohingya koumor buzóiya ókkole yiánor babute yó sinta edde fikir gorédde en asé. Rohingya koumolla sinta edde ar fikir goitte goitte nizor koumoré keéngorí basai loiyum de zalem ókkolor zulumottún en hoiyóre sinta edde fikir goríyóre nizor koumolla nizor zubanot mazé Kuranoré torjuma gorí, hádis ókkoloré torjuma gorí, Rohingya koumoré military edde Mog ókkole hoóñtoloti zulum gorér hoódde iínor babute history ókkoloré lekíyore nizor koumoré foradde en asé. Islam dormor babute, Islam dormor mazé ki ki goittó hoiyé, ki ki nogoittó hoiyé. Yiáni háram edde ar hálal zodi añára forók gorí faridde óite gile, Allah edde Allah Rosule hoiyé de jinis iín buzin zodi soli faridde óite gile, duniyai edde ar ahérot duni jahanot mazé kamiyabi faiyum buli hoiyóre nizor koumoré fonná ókkoloré forát asé. Ze honó zagattún, ze honó decóttún, ze honó báiye ar bóine zodi fonná foittó soódde óite gile Rohingya zubanoré maana thiañ foicá sára, koumi fonnar boardot mazé maana thiañ foicá sára Rohingya fonnáre foraibálla héndilla cót cót maiyafuain mastor ókkol asé, ogona morotfuain mastor ókkole online ar offline or mazé fonná foradde en asé. Ze honó báiyottún ar bóinot zodi fonná foittó mone hoódde óite gile becók fori faribán. Bangladecor muhajir refugee camp or mazé héndilla school ókkolot mazé, modorasa ókkolot mazé, private center ókkolot mazé foradde ar héndilla uggúa video re onorár muúntun añára fec gorí táikkum. Ze video t mazé onorá dekíban becá beci Rohingya koumor fuain ókkole boibólla zodi ore zodi chair no tákedde óite gileyó, ar kitab ókkol eribólla zodi table no tákedde óite gileyó, meçir mazé eriyóre, yiáni ze zagat faiyé hé zagat mazé eriyóre, nizor zubanoré foredde, nizor koumor dorot loiyóre. Báiyain ókkol ar bóinain ókkol, video wáre share gorí diyum añára, zaáte nizara fonná foribálla ar uggúa báiye de asé fonná foribálla ekkán rasta fabán, bólke oniyó zodi foittó soódde óite gile, onor family ttú honó zone zodi fonnáre foribálla saádde óite gile, hissá loi faribán. Añára aros gorír onoráre, añára nombor diyí de uún loiyóre contact gorí de asé onorá fonná foribálla ar hissá lon. Ze honó zagat mazé mottob, modorasa, private center ókkol asé de óite gile, mastor edde kitabor zoruri ói de óite gile, mastor edde kitabor bebosta yó gorí diya za koumi fonnar board or torfóttun. Onorá nombor diyí de uún loiyóre contact goró. Tóile aiyí age Bangladecor muhajir refugee camp or mazé Rohingya zubanoré foradde, yiánoré ki sai zai. na, bokrót aibó né ola? Arkanor moto aijja sobok dim de né? Hé lekó, fuain lekó. Cúndor cúndor gorí lekó. Sede bede no ban, hargún cúndor saiyum.